Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di gaangi dei oliemaatskappij Usana de kai Staatsolie nöö de buta möön leki 180 milyun Ameekan dala go a lanti kasi. Hën da di möni di de ta paka belasting. A di jaa di pasa aki nöö a dë sö taa Staatsolie mei gaan winst, u di winst dë nöö 180 milyun Ameekan dala de buta go a lanti kasi. A dei dakadei pasa u baka aki nöö de hoi wan presentasi da president Santokhi nöö kabinet te kaa de tja kon a fesi unfa soni u di bedrijf waka a di jaa di pasa aki sö gaan lanti ta piki köndë. Di douanedienst, di wooko kamia de kai douane, nöö di dë da wan u de belangrijk wooko kamia u gaan lanti. Sö president ta piki fëën hedi mei a 5 daka u mei di pasa aki nöö a tei waka go luku unfa soni ta waka a di wooko pe naandë sö. A di dakadë sei de wei 15 ambtenaren u douane, hën de kai taa de kisi bevordering. Sö seei tu de bigi wooko ku wan gaangi di containerscanner. Sö gaan lanti ta piki köndë, president tja kon a fesi taa douanedienst de musu seeka ën buta fa a musu sa du ën wooko a wan bunu fasi. Biga naandë sö umeni möni ta pasa kon a di köndë u bou di köndë Saana. 141 brandweer sëmbë kisi bevordering, de buta konöpu da de a de libaman. Sö gaan lanti ta piki köndë. A di piki saba 4 daka u mei di pasa aki sö nöö a bi dë Internationale Dag van de Brandweer, nöö a di dakadë de bevorder de sëmbë aki toon hoofdbrandwacht. Di hediman u brandweer, di commandant u de, tja kon a fesi taa di soni di pasa aki nöö a dë wan belangrijk soni, de sëmbë aki kisi möön gaan frantwortu vanaf di daka naandë u du de wooko. Sö gaan lanti ta piki. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.